Saib na, tus no yog Nyiaj Yeeb nyob 52 tus na, yuav cab mus nrau nrog tus nyuj Ub Dum Xais no nrau zoo na. Tsis los li. Ub Dum Xais rau kiag tes no, rau kiag. Nrau paj zog lawm. Noob los poob tag nrho lawm kwv tij. Ub Dum Xais raug nyuj 100 lab me ntsis lawm na. Tsis yog los li, rau kiag tes na. Txawj kawg nkaus lawm. Neeg coob zog lawm. Nyuj 100 lab swb lawm. Tus nyuj Ub Dum Xais no yeej txawj kawg nkaus tus no. Txawj tiag tiag, txawj tiag tiag, txawj tiag. Yeej kiag lawm, tsis yog li. Tus no soob zog thiab tus no. Tau xoom xais me ntsis lawm na.